Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-awen-d un gratin batenǧal lbaṭaṭa yakk d ifelfel. Bnin mliḥ. Ssarameɣ ad t-tɛerbem. Yenna-t isem-is, ad teḥwiǧem, ma wen-d-fkeɣ daki isufar. Ad teḥwiǧem daki ritla uyefk. Bien sûr, c'est un gratin s béchamel. Ritla uyefk. Daki sɛiɣ 800 gram lbaṭaṭa. Ad tgezmem akka ad teqlim. Daki rebɛa tjulin n la maïzena. Daki 100 gram le fromage blanc. Daki deux cubes de bouillon. Ad wen-serseɣ amek i ten-xedmeɣ. Daki snat n tfednin n ticcert, cwiṭ ifelfel aberkan yakk d lemleḥ. Ma yella daki, ad teḥwiǧem daki 800 gram n batenǧal, ifelfel leḥlu 400 gram. Tura, acu ara xedmeɣ? Ifelfel akked batenǧal ad ten-cwiɣ zdaxel lfur. Ad ten-dehneɣ akka cwiṭ s zzit. Ad ten-ǧǧeɣ ad cwin i wakken zemreɣ amek ara ten-sqecreɣ. Yakk ad d-qliɣ lbaṭaṭa-yagi. Ruḥ ad d-uqmeɣ la béchamel. Ad d-uqmeɣ lemleḥ akka ifelfel aberkan. Ad d-ẓḍeɣ ticcert. Tasirt, la râpe-agi, la tettarra ticcert ccɣel am aman. I wakken ad teww, ur tettɣimi ara akken tiḥebbuyin, ad tefk kan rriḥa. Attan tuɣal ccɣel n purée. Voilà. Voilà. Ad d-rnuɣ tis snat-agi. Ad d-rnuɣ la maïzena. Les cubes de bouillon-agi. Du fromage. Tura ad rwiɣ kullec akkaki. Ad serseɣ. Ur ilaq ad ḥebseɣ arway, seg lufurnu. Attan tura tewwa la béchamel. Ad ssenseɣ. Ad tettak rrwayeḥ. Tura ad s-gezmeɣ nnefṣ n tmeqqunt lmeɛdnus. Aql-i qumeɣ-d i la béchamel-agi nnefṣ n tmeqqunt n lmeɛdnus. Ad s-tefk rriḥa yelhan. Yesɛa les vitamines mliḥ mliḥ. Ssiɣ-d daki une couche n la sauce-agi béchamel. Ad d-serseɣ une couche n lbaṭaṭa. Akka. Ok. Ad s-d-rnuɣ une couche la béchamel. Aql-i tura ssiɣ yakk ifelfel leḥlu-nni. Ad s-d-rnuɣ une couche la béchamel-agi, i wakken ad tekcem yakk gar lxeḍra-yagi d-uqmeɣ. Parce que la béchamel-agi bninet mliḥ, attan twalam ki tt-id-xedmeɣ. Ɛerḍet-tt, ur tendemmem ara, bnin mliḥ. Ma ken-teɛǧib ara neɣ teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo. Partajit-tt. I wakken ad ččen yakk medden ayen yelhan. Les plats bxam. Voilà. Tura ad d-rnuɣ, ad xedmeɣ batenǧal-agi. Ad t-id-ssuɣ yakk akka des rondelles i gezmeɣ. Voilà. Ad d-rnuɣ tura la couche taneggarut, la béchamel. Ad s-d-rnuɣ tura le fromage râpé. Ad t-ssuzreɣ yakk akka. Râpiɣ-d daki le cheddar. Il est très bon. Tura ad ruḥeɣ ad ceɛleɣ i le four, ad yeḥmu. Atan tura yewwa. Ad wen-d-ɛemreɣ akka yiwen n uḥric. Atan. Atan, il est très bon. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Partagez-t les amis d la famille-nwen. Iwakken ayen yelhan ad yaweḍ yakk tiwaculin. S tezmert imensi-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.